Lo lus kub no peb yuav kawm no tias yuav tsum ruaj siab rau koj txoj kev ntseeg. Yuav tsum ruaj siab rau koj txoj kev ntseeg. Vaj Lug Kub nyob rau Mathais tshooj 14 nqe 22 txog 23. Peb nyeem ua ke thiab peb mam li kawm seb Vajtswv txoj lus yuav qhia peb li cas. Mathais tshooj 14 nqe 22 rau 33 lossis Matthew 14:22 to 33. Matthew 14:22 to 33. Kuv nyeem ua lus Meskas los ntawm phau NIV mas nws hais li no. Nws hais tias, Immediately Jesus made the disciples get into the boat and go on ahead of him to the other side while he dismissed the crowd. After he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. Later that night, he was there alone, and the boat was already a considerable distance from land, buffeted by the waves because the wind was against it. Shortly before dawn, Jesus went out to them, walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It's a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I, don't be afraid." "Lord, if it's you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and began to sink, cried out, "Lord, save me." Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" And when they climbed into the boat, the wind died down. Then those who were in the boat worshipped him, saying, "Truly you are the Son of God." Qhov Vaj Lug Kub ntawm no mas hais txog muaj ib lub hwv tsam uas Tswv Yexus tau nrog cov thwj tim mus qhuab qhia rau ib sab ntug dej sab tid. Tiam sis lawv qhuab qhia rau tej tib neeg coob coob tas ces Tswv Yexus txawm hais kom cov thwj tim mus caij nkoj ua ntej mus rau lub sab ntug dej sab tid. Tswv Yexus yuav mus thov Vajtswv rau ib chim Tswv Yexus mam li los. Ces cov thwj tim txawm ua ntej caij lub nkoj thiab nquam nkoj mus rau ntug dej sab tid lawm, ces Tswv Yexus mus saum roob mus thov Vajtswv. Ib hmos kaj ntug, muaj phau Vaj Lug Kub Hmoob mas hais tias kwv yees li 4 moos sawv ntxov. Ces Tswv Yexus mam li taug kev saum nplaim dej los, rau qhov nws tsis muaj nkoj ces nws taug kev saum nplaim dej los. Ces cov thwj tim pom Tswv Yexus los saud, ces lawv twb mus ib hmo los lawv tseem mus tsis dhau lub niag pas dej ntawd thiab, vim muaj cua daj cua dub los tej ntas pheej ntsawj lawv lub nkoj ces lawv nquas npaum li cas los pheej mus tsis tau sai. Lawv pom Tswv Yexus taug kev saum nplaim dej los lawv thiaj qw tias, Ub, dab, dab! Tswv Yexus thiaj tias, Dab dab li cas, kuv xwb mas, tsis txhob ntshai, yog kuv xwb. Thaum Petus pom Tswv Yexus li ntawd, Petus thiaj qw tias, Tswv Yexus, yog koj tiag no, thov koj hais kom kuv los saum nplaim dej thiab. Tswv Yexus tias, Los mas. Petus thiaj sawv rees saum nws lub nkoj uas lawv zaum ntawd thiab nws taug kev saum nplaim dej ib nyuag ncua. Nws pom dheev tej cua daj cua dub thiab tej nthwv dej uas nphau nphwv los, ces nws siab poob nthav ces nws txawm tog zog rau hauv dej lawm. Nws thiaj qw nrov nrov tias, Tus Tswv, thov cawm kuv! Yexus thiaj li cev loo nws sab tes mus rub Petus tawm plaws hauv dej los thiab nkawd thiaj mus zaum nrog cov thwj tim hauv lub nkoj. Yexus thiaj hais rau Petus tias, Ua cas koj yuav muaj kev ntseeg me ua luaj li? Vim li cas koj pheej poob siab? Yexus thiaj los nrog lawv nyob hauv lub nkoj thiab ua rau tej cua daj cua dub ntawd tiaj tus. Lawv thiaj pe hawm Tswv Yexus thiab lawv hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv tus Tub tiag. Ces qhov no qhov Vaj Lug Kub lus Hmoob ces muab piav li ntawd rau peb kom peb to taub li ntawd es kuv mam txhais cov Vaj Lug Kub rau peb mloog seb Vaj Lug Kub no muaj qab hau dab tsi pub rau peb hnub no thiab. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no mas yog koj yog ib tug tib neeg uas tsis ruaj tsis khov, mas koj ua dab tsi los koj yeej ua tsis no ua meej pem lossis koj pheej ua nws tsis tiav sai lossis koj pheej ua tsis zoo txaus, Meskas tias quality no mas yog koj tsis ua kom zoo txaus. Tiam sis yog koj yog ib tug tib neeg es koj ruaj siab rau ib yam dab tsi lawm, es koj muaj peev xwm tuag tau rau yam uas koj ua lawm, es koj ua tiag tiag, koj yeej muab lub siab npuab kiag rau ib yam uas koj lub siab ua, koj xav tias yam no yog yam koj nyiam koj ua lawm, es koj ua tiag tiag no mas yam ntawd koj thiaj yuav ua tiav mus rau qhov zoo. Yog ntawd lub sij hawm no peb yuav los kawm mas yog xyoo tshiab no lawm. Peb yuav pib ua dua ib lub neej tshiab rau lub xyoo tshiab ntawm no. Mas yuav tsum tsom xam yus lub neej yav tas los tias yus pheej tsis ruaj siab rau yus txoj kev ntseeg, yus xav nrhiav dua ib txoj kev ntseeg tshiab lossis xav ua dua ib yam dab tsi tshiab pub rau Tswv Yexus no, yus yuav ua li cas? Mas peb ua tib zoo kawm peb yuav pom tias yog ib yam tshiab uas peb yuav pib rau tus Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus xav kom peb ruaj siab rau nws, peb ntseeg nws lawm peb ntseeg ruaj khov. Es thaum twg yuav muaj cua daj cua dub, muaj teeb meem dab tsi los raug rau yus no los yus thiaj li tseem sawv tau, vim yog yus ruaj khov ntawm Tswv Yexus. Mas thawj thawj nqe uas peb yuav kawm ntawm no mas yog nqe hais tias Petus ntawm no uas lawv caij nkoj mus rau sab ntug dej sab tid mas peb nyeem nqe 23 mus mas peb yuav pom li no. Vaj Lug Kub hais tias nqe 23 mus tias, After he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. Later that night he was there alone, and the boat was already a considerable distance from land, buffeted by the waves, because the wind was against it. Hais tias Yexus, nqe ib no mas lub ntsiab lus tias yog koj tsis muaj Yexus nyob hauv koj mas koj ua neej mus yeej tsis zoo. Txhais tias Tswv Yexus thiab cov thwj tim ntawd lawv nyob ua ke, lawv nyob ua ke mas lawv qhuab qhia Vaj Lug Kub rau tib neeg ntiaj tog qaum pem tuaj coob coob. Mas lawv nrog Yexus nyob mas lawv ua neej nyob mas luag ntxhib. Yexus ua tus qhia ces lawv ua tus pab Yexus ua tej hauj lwm tiav tas. Tiam sis lub sij hawm uas Yexus ncaim cov thwj tim lawm, Yexus mus thov Vajtswv lawm, cov thwj tim lawv 12 leeg lawv nyob lawv lub nkoj lawm xwb mas tsis muaj Yexus lawm. Ces lawv nquam nkoj mus rau sab tid lawm. Ces Yexus tsis nrog lawv mus lawm. Ces lawv mus ces zoo li tej cua daj cua dub, tej ua dej ntas tuaj ntaus lawv lub nkoj ces lawv nquam mus npaum twg los zoo li ib hmos yuav luag kaj ntug ntawd pheej mus tsis ti tim npoo ntug sab tid li. Ces zoo li qhov teeb meem uas lawv ntsib ntawd mas yog tej cua daj cua dub, tej dej ntas, tej uas no ua thiab yus lub zog ho ntaug thiab, ces yus sib zog mus twg mus tsis nto. Mas muab piv txwv rau peb lub neej tiam no mas txhais tias yog peb lub neej peb ntseeg Yexus tiam sis tsis muaj Yexus nyob hauv peb lub tsev, tsis muaj Yexus nyob hauv peb lub siab, tsis muaj Yexus nyob hauv peb lub nkoj no mas koj zoo li koj sib zog npaum li cas. los zoo li koj lub neej zoo li pheej mus tsis zoo tsis raws li yus siab nyiam. Mas rau qhov muaj cua daj cua dub ntawd, ces muab piv txwv txog li tej no uas kev mob kev nkeeg, tej teeb meem kev nyuaj siab ntxhov plawv uas los raug rau koj na, ces zoo li yus lub siab pheej uas tsis ruaj siab rau tus Tswv Yexus ces txhua yam ntawd tsis muaj Tswv Yexus nyiam ua tus pab yus ces nyuaj nyuaj yus ua yus ua neej zoo li uas tsis muaj tus pab ces yus pheev yus lub zog xwb, ces zoo li uas no uas nyuaj nyuaj rau yus ua neej. Mas yog ntawd xyoo tshiab ntawm no mus lawm no ces peb tsis hais yog yus lub neej, tsis hais yog yus pawg ntseeg yus nyob, tej dej num uas yus ua, yus yuav tsum sib zog nrhiav tus Tswv Yexus thiab yuav tsum paub tseeb tus Tswv Yexus nrog yus nyob, nyob yus lub siab, nyob ntawm yus tus tes dej tes nuv, nyob rau yus pawg ntseeg, nyob yus lub vaj lub tsev. Es yam twg yog yus muaj Tswv Yexus nyob rau hauv lawm, mas tej teeb meem, tej cua daj cua dub, tej kev mob kev nkeeg, tej kev siv kev npog, nws yuav tuag mus. Zoo ib yam li thaum uas lawv mus, lawv pheej mus tsis dhau, mas yog muaj tej no, tej thaum Tswv Yexus los nyob rau lawv lub nkoj lawm, ua rau tej cua daj cua dub tiaj tus, thiab ua rau tej uas no uas dej ntas ntawd tiaj tus. Ces qhov thib ib tshaj plaws yog peb yuav tsum nrhiav tau Tswv Yexus, es muaj Tswv Yexus los nyob rau peb lub neej, nyob rau peb pawg ntseeg, nyob rau peb lub siab. Es yog koj yuav muab apply rau koj tus kheej no ces Tswv Yexus nyob hauv koj lub neej, nyob koj lub siab. Yog koj muab apply rau koj lub cuab lub yig no ces yog Tswv Yexus nyob hauv koj lub cuab lub yig nrog koj tsev neeg nyob ntag. Ho muab apply rau koj pawg ntseeg no ces Yexus nrog yus pawg ntseeg nyob ntag. Es peb muab tsom xam peb tus kheej xwb. Qhov thib ib tshaj plaws yus tsom xam yus tus kheej tias, kuv los ntseeg Yexus lawm, kuv puas muaj Yexus nrog kuv nyob ne? Ua cas yus lub neej no pheej tsis tiaj tus li ne? Lossis yog peb lub cuab lub yig tsis muaj kev tiaj tus li ne? Ntshe Yexus tsis nrog peb nyob, lossis peb pawg ntseeg tsis muaj kev tiaj tus li ne? Ces yus muab tsom xam yus tus kheej tas yus tsev neeg, yus pawg ntseeg, ces yus yuav tsum nrhiav tus Tswv Yexus, muaj kev ntseeg thiab nrhiav Tswv Yexus tshaj qhov qub. Qhov no yog muab apply peb lub neej li ntawd. Qhov thib ob mus, thaum uas yus muaj kev ntseeg lawm yuav tsum txhob poob tshiab, yuav tsum ruaj siab. Qhov thib ob mas kuv pom li no hauv Vaj Lug Kub, thaum Yexus ho twb los ntsib lawv lawm, Yexus los saum nplaim dej lawm, ces lawv ho qw tias, Ub, dab lauj, dab! Yexus thiaj tias, Tseem dab dab li cas, twb yog kuv xwb los mas, tsis txhob poob siab txhob ntshai. Ces Petus thiaj hais tias, Yog tias yog koj tiag no thov koj hais kom kuv los saum nplaim dej thiab. Yexus thiaj los mas, Petus thiaj mus. Qhov thib ob no txhais tias txhob poob siab na, thaum Yexus ua txuj ci tseem ceeb na. Ces txhais tias muaj ntau zaus peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no peb yog cov ntseeg Yexus los qhov Vaj Lug Kub ntawm no tshwj xeeb hais rau peb cov ntseeg Yexus ntag. Yus twb ho ntseeg Yexus lawm, npaj no ho muaj tej yam dab tsi uas Yexus los ua txuj ci tseem ceeb rau koj tus kheej pom, rau koj tsev neeg pom, rau koj pawg ntseeg pom, ces yus ho tsis muaj kev ntseeg txaus qhov tias yog Yexus ua no, yus tseem rov qab tias, Ub, dab ua, tej no mas yog dab ua no na. Lossis tej no mas nws ua li ub li no, xws li tej thaum peb pom uas tej txuj ci tseem ceeb xws li peb thov Vajtswv rau tej tib neeg tej tes taw hlav ntawm peb lub qhov muag tuaj, peb thov Vajtswv kho tej tib neeg raug dab nrog peb sib tham, peb no ua thov Vajtswv rau tej tib neeg uas muaj mob zoo, tej tib neeg dab dab tawm. Ces yus pom cov txuj ci cov txawv no ces yus ho xav tsis thoob, yus ho xav tias, Ub, cov no mas ntshe yog dab xwb. Yus tsis nco qab tias Tswv Yexus lub hwj chim twb nrog yus nyob, twb pab yus lawm. Ces yus txoj kev ntseeg rov qab me lauj. Ces yus ho poob siab, ces yus rov qab tsis muaj siab rau tus Tswv Yexus. Ces yus pheej xoom xais tias xyov puas yog Yexus thiab lauj no, ces zoo li yus rov qab tog rov qab poob dua. Mas tus Tswv Yexus thaum nws hnov koj hu nws lub npe, tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv thaum nws hnov koj hu nws lub npe, mas nws yeej ua yam uas koj thov ntawd, nws tsis yog dab ua lawm. Dab li mas yog thaum koj hu dab mas dab thiaj los, tiam sis Tswv Yexus li yog koj twb hu Yexus lawm ces dab txeeb tsis tau qhov hauj lwm uas Tswv Yexus yuav ua pub rau koj lawm. Ces thaum dab los ua hauj lwm los tsis ua ub ua no pub rau peb mas yog peb tsis hu Yexus dab thiaj los. Tiam sis yog peb twb hu Yexus lawm, Yexus thiaj pab peb, thiaj muab nyiaj muab kub muab kev noj qab nyob zoo pub rau peb, ces peb yuav tsum qhuas tias yog Yexus. Tiam sis cov thwj tim no peb pom qhov tias lawv poob siab. Thaum Yexus mus kev saum nplaim dej ces yog txuj ci tseem ceeb lawm os, ces ib txwm tsis pom leej twg mus kev saum nplaim dej no, ces ua rau lawv xav tsis txog tias tib neeg yuav mus tau kev saum nplaim dej. Yog mus kev saum nplaim dej ces yog dab xwb, rau qhov dab tsis muaj leeg tsis muaj txha tsis muaj nqaij li no ces mus thiaj li tsis tog ne. Ho tib neeg li peb no ces muaj leeg muaj txha muaj nqaij li no ces mus ces tog xwb. Ces lawv thiaj tias dab, dab. Yexus thiaj tias dab, dab li cas, yog kuv xwb mos. Yog ntawd ces txhais tias peb pawg ntseeg ntawm no yus tus kheej yus tsev neeg, yog Yexus yuav ua txuj ci tseem ceeb rau yus, Yexus yuav nyob hauv yus lub vaj lub tsev, Yexus yuav nyob hauv lub siab, mas yus yuav tsum tos txais tus Tswv Yexus. Yexus yuav los tej yam uas zoo li yus lub siab tsis tau pom dua, tsis tau xav txog dua, rau qhov Yexus ua tau txuj ci tseem ceeb. Ces txhais tias peb, thaum peb thov thov Vajtswv, Vajtswv ho ua tej yam dab tsi pub rau peb lawm, es tej yam yog tej yam txuj ci tseem ceeb, tej yam uas koob hmoov zoo los rau peb mas peb yuav tsum tau muab qhov credit ntawd pub rau tus Tswv Yexus tias yog Yexus ua pab peb. Yog Yexus pub peb, Yexus ua xwb thiaj tau. Peb Hmoob ib txwm tsis paub Vajtswv tsis paub Yexus, tej thaum peb ua tau nplej siav pob kws siav, tua tau tsiaj ua los peb muab fij rau dab, peb muab tej nplej tej pob kws tej qoob loo siab coj mus laig rau dab, fij rau dab tias yog dab pab peb thiaj tau noj. Tej no ua rau Tswv Yexus tu siab, rau qhov Tswv Yexus yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, peb tsis muab credit rau tus Tswv Yexus. Ces Petus ntawm no mas yog ib tug thwj tim uas nws tsis nyiam nyob qhov chaw zoo li qub lawm. Ces yog koj thiab kuv peb lub neej es peb muab piv rau koj tus kheej, koj tsev neeg, koj pawg ntseeg, koj nyob no, ces koj muab piv peb yam no koj thiaj paub kho koj tus kheej thiab tsis yog koj kho koj pawg ntseeg xwb. Piv xam tias yus kho yus tus kheej na, txhais tias yus lub neej xyoo no na, mas dej, muab piv xam tias muaj mob heev lossis raug teeb meem heev, txom nyem heev, lossis yus kawm ntawv tsis tiav li, lossis tej tsheb tej vaj tej tse to to puas puas yus tsis nyiam lub no, mas zoo li yus tsis nyiam qhov chaw ntawd yus xav tawm qhov chaw ntawd mus no na. Es Petus li nyob hauv lub nkoj, cua daj cua dub nplawm dej ntas, mas lub nkoj ua yob ua yees mas nws tsis nyiam qhov situation li ntawd. Nws tsis xav nyob qhov chaw li ntawd, rau qhov nyob qhov chaw li ntawd mas tsis muaj kev thaj yeeb. Nyob qhov chaw li ntawd mas lub siab tsis tiaj tsis tus. Nyob qhov chaw zoo li ntawd mas zoo li nyuaj nyuaj siab. Nej ib co nyob hauv nkoj, yog nkoj ntas qaij mus qaij los ib chim nej ntuav yog yog. Kuv mas kuv ua Vajtswv tsaug qhov uas tsheb yuav lem pes tsawg ntxees los nyob hoom yuav kiv cas kuv tsis ntuav, niam xib hwb li mas wb mus mas nyob hoom twb tsis kiv li los tus los ib pliag nws yuav ntuav li no kuv thiaj tias koj hlwb koj yog zoo hlwb tsis zoo pheej yuav ntuav li. Wb mus twg zaus mas nws pheej yuav noj tshuaj xwb no. Ces koj saib Petus lawv nyob hauv lub nkoj ntawd mas zoo li lawv yuav ntuav, lawv tsis xav nyob, tseem ntshai thiab txhawj thiab. Ces nws tsis xav nyob qhov chaw ntawd, nws yuav khiav tawm qhov chaw ntawd mus no na. Ces txhais tias muab piv koj lub neej na, muab piv tias koj lub neej muaj muaj teeb meem xyoo no, koj lub neej txom txom nyem xyoo no, koj lub neej raug teeb meem raug kev mob kev nkeeg xyoo no, koj tsis xav nyob qhov situation li ntawd lawm, koj yuav tawm qhov ntawd mus, koj yuav ua cas? Ces txhais tias yuav tsum hu Yexus, Petus thiaj hu Yexus no. Petus thiaj tias, Yexus, yog koj tiag ces thov hu kuv los li ntawm koj thiab, kuv tsis xav nyob qhov situation, qhov uas sij hawm lossis lub uas neej uas pheej ua yoj ua yees no lawm, kuv xav los nrog koj nyob muaj qhov chaw tiaj tus. Ces Yexus thiaj tias, los tau mas, cia li los. Ces Petus thiaj sawv rees saum nkoj ruj kiag nplaim dej ntag. Mas txhais tias peb ua neej nyob, yog peb tsis nyiam peb lub neej zoo li qhov uas peb niaj hnub ua no, peb yuav tsum siab tawv no. Xws li tias koj lub neej, koj yuav tsum siab tawv, koj yuav tsum tawm tau qhov uas koj ua neej nyob nyuaj nyuaj koj ntawd na. Txhais tias koj muab piv koj tus kheej na, txhais tias koj pheej ntshai tias, kuv, koj pheej foom koj tus kheej tias kuv yog neeg ruam, kuv yeej kawm tsis tau ntawv, yeej tsis tau mus kawm li, kawm los yeej tsis tau. Koj pheej ua li no ces koj ruam ces koj cia li ruam xwb na. Koj yuav tsum tawm plaws hauv koj txoj kev ruam ntawd, koj tias xyoo no kuv yuav mus kawm ntawv, Tswv Yexus thov koj pab kuv, kuv yuav mus tawm plaws hauv lub nkoj qhov kev ruam ntawd ntag. Xyoo no tias koj ua lag ua luam ua npaum twg los tsis tau, xyoo no koj pheej qaug zog, koj yuav ua lag ua luam, xyoo no koj, Tswv Yexus thov pab kuv, kuv yuav ua lag ua luam, tawm plaws mus ua lag ua luam ntag no. Tsis txhob pheej hais tias kuv yeej ua tsis tau li, kuv na ua tsis tau, tsis tau ces koj twb tsis nyiam qhov chaw, koj twb txom txom nyem, koj tsis nyiam los koj pheej nyiam nyob qhov ntawd thiab no na, koj pheej tsis kam tawm qhov ntawd ces koj pheej tawm tsis tau. Ho yog yus lub cuab lub yig ho muaj muaj teeb meem xws li tias yus ua cas yus ob niam txiv pheej sib cav sib ceg sib ntaus los sib txeeb ub sib txeeb no tsis sib haum, tawm plaws ntawm qhov chaw qhov teeb meem ntawd mus hais rau Tswv Yexus, Tswv Yexus kuv xav tawm plaws ntawm qhov chaw no mus, thov koj pab kuv no na. Lossis muab piv rau yus pawg ntseeg kiag na, yog hais tias piv txwv tias peb pawg ntseeg no peb muaj tsis txaus khoom lossis tib neeg tsawg, peb xav tias peb xav tau tib neeg coob, peb xav tau khoom vaj khoom tsev ntxiv, peb xav tau tej garage zoo ntxiv, peb yuav tsum loj npab ntshua nqis tes tawm plaws peb txoj kev tub nkeeg no. Ho yog tias yus twb tsis nyiam, yus phaj khees ci ci yus tsis nyiam tiam sis xa nau yus tsis nyiam tiam sis yus ntxig tes hnab ris thiab xwb no ces zoo li yus nyob rau lub nkoj es ua yoj ua yees los yus twb tsis kam tawm ntawm lub nkoj mus li thiab ne no na. Ces txhais tias yog yus tsis nyiam nroj tuaj tuaj ntau ntau ntawm yus tej phaj khees ntawm tej qab vaj tsib taug, yus tsis nyiam kom yus lub tuam tsev sw sw, yus tsis nyiam kom tej hoob nab tsis zoo, yus tsis nyiam kom tej phaj khees xa nau ces loj npab ntshua tuaj, kuv tawm kiag kuv txoj kev tub nkeeg no ntag. Tswv Yexus thov pab kuv, kuv tawm plaws mus ua koj tes hauj lwm ntag. Ces qhov ntawd yog apply rau peb lub neej tib yam nkaus rau hauv pawg ntseeg lawm no. Yog tias peb pawg ntseeg no tsis muaj yam twg, peb txom nyem ua ub ua no, peb tawm kiag tswv yim tawm tuaj hais tias kuv tsis nyiam qhov situation txom txom nyem li peb pawg ntseeg no, kuv ua tawm ib lub tswv yim kom peb ua kiag no thiab ntag no na. Lossis ua kiag no thiab kom peb pawg ntseeg no muaj nyiaj loj hlob tuaj huam vam tuaj. Kuv tsis nyiam kom peb pawg ntseeg no tib neeg tsawg no, peb tus kub siab thov Vajtswv kub siab mus tshaj tawm txoj moo zoo, txoj moo zoo mus thoob ntiaj teb. Ces koj yuav tsum tawm ntawm qhov koj txoj kev xav txoj kev tub nkeeg uas pheej nyob kuj qab qees ua li lus Hmoob hais ua qas kaws kuj qhov taub ntawd, tsum khiav tawm ntawm qhov chaw ntawd mus, mas nws thiaj yuav hloov peb no na. Tiam sis qhov zoo tshaj plaws yog peb qw rau tus Tswv Yexus, hais tias Tswv Yexus, thov pab peb, peb ua li no koj puas pom zoo? Yexus tias ua li ko pom zoo lawm ntag no ces peb tawm plaws qhov ntawd peb yuav ua li ntawd ntag. Ces tiam neej no yog Yexus tsis nrog peb nyob lawm no, peb yuav ua cas paub tias Yexus teb peb thiab Yexus approve tias peb ua tau lawm? Yog thaum twg peb cov txwj laug, peb cov thawj coj, peb sab laj tas peb pom tias tsis cuam tshuam nom tswv kev cai, tsis cuam tshuam Vajtswv txoj lus no ces Yexus yeej approve rau peb ua lawm. Ces yog li ntawd ces peb yuav tsum tau kub siab, peb yuav tsum tawm, peb pom tias peb tsis nyiam qhov situation li cas hauv peb pawg ntseeg yus lub neej lawm, yus yuav tsum hu qw rau Tswv Yexus, yus yuav tsum ua siab tawv ruaj siab, txhob ntshai tuag, yuav tsum tawm plaws tsuj kiag rau qhov dej tshiab na. Xws li lub nkoj mas yus tsis tau tsuj dej ne nyob hauv ne. Ces npaj no ces Petus tawm plaws rhais kiag kauj ruam rau lub nkoj sab nraud ntag lauj. Ces hnub no koj yuav tsum tawm plaws ntawm koj qhov kev uas koj tsis nyiam no na, koj tsum rhais kiag kauj ruam rau sab nraud, qw rau tus Tswv Yexus. Txawm yog koj saib sab nraud zoo li yuav ploj yuav tuag, yuav ua dej yuav nphau nphwv los yog koj ruaj siab rau tus Tswv Yexus, Yexus twb approve lawm ces koj yuav mus tau. Es thaum Petus mus ntsib tus Tswv Yexus, Petus twb mus tau lawm, mus tau ib nyuag ncua kev. Tiam sis thaum Petus pom dheev cov cua daj cua dub nrov voog tej dej nrov nthwv nphau nphwv tuaj ces Petus ho poob siab nthav ces Petus rov qab tog. Mas peb ua neej nyob pub rau tus Tswv Yexus mas Tswv Yexus xav kom peb lub siab ruaj ntseb khov ruaj nrees tus Tswv Yexus. Txawm teeb meem yuav loj npaum li cas los raug peb no los peb txhob txhawj txhob ntshai, rau qhov peb yuav tsum pom muaj ib co neeg txawj ntse, tib neeg muaj kev ntseeg mas luag pom li no. Thaum twg luag pom teeb meem tuaj raug pawg ntseeg, tuaj raug yus lossis kev mob kev nkeeg raug yus thiab raug yus tsev neeg, mas yus ntshai ntshai qhov kev mob kev nkeeg qhov teeb meem ntawd, tiam sis mas cov neeg txawj ntse mas lawv hais no, yog koj pheej yuav mus hais rau koj tej teeb meem hais tias teeb meem ua cas koj yuav loj ua luaj kuv kov tsis yeej koj li. Tiam sis koj yuav mus hais rau tus qhov teeb meem lossis qhov kev mob kev nkeeg, qhov kev mob kev nkeeg thiab qhov teeb meem koj me heev os no na. Koj me dhau rau kuv tus Tswv Yexus. Yog kuv tus Tswv Yexus kov yeej koj tag nrho, yog nws kov yeej txoj kev tuag ces nws muaj peev xwm kov yeej koj, koj mas me dhau rau kuv txoj kuv tus Tswv Yexus. Ces koj hais li no ces cuab koj lub zog rov qab loj tuaj lawm. Piv txwv li yog peb pawg ntseeg peb nyob ua ke no xyoo no peb tias peb yuav tuaj kib kab kaub 10 zaus no xwb mas muaj ib co twb yus sab, los ib co twb tias qhov cub cig ua no ntshe yuav no. Tiam sis koj yuav tsum hais tias 10 zaus xwb tsawg dhau heev no, koj yuav tsum hais no. Yog ua rau tus Tswv Yexus mas 100 zaus los kuv twb tseem tsis nkees, rau qhov tus Tswv Yexus yog kuv tus Vajtswv. Mas yog yam twg kuv ua rau nws lawm mas kuv yeej tsis nkees tsis dhuav li, twb tsis hais 10 zaus. Lossis kuv hlub tus Tswv Yexus xwb mas kuv yuav ua pes tsawg zaus kuv yeej tsis dhuav, kuv yeej tsis nkees, kuv yeej tsis yig. Kuv pheej nco txog hlob Tswv Yim, thaum hlob Tswv Yim yuav tuag, peb mas peb ntshai tuag, muaj ib co peb kuv tus kheej los tib yam kuv yeej ntshai tuag thiab. Yog piv xam tias yog yus tsis tuag rau ntawm tus Tswv Yexus, yus cia tsis muaj kev ntseeg yus lam tuag los mas yus kuj ntshai thiab yom. Thaum es hlob Tswv Yim ntseeg tus Tswv Yexus es Tswv Yexus nws paub tias nws los laus lawm, txawm li cas los yeej yuav tuag no na, mas nws tsis ntshai tuag lawm. Nws tias txoj nyuag kev tuag no nws yuav xav kom kuv tuag los tsuag tsuag mas kuv yuav txawm tuag cas peb tsis los li thiab tias, nws tsis hais tau no. Yog nws los kiag ces kuv mus kiag thiab ntag, kuv yeej mus saib kiag nws seb nws zoo cas. Yexus, hlob Tswv Yim yeej tsis xav nyob hauv ntiaj teb no thiab, nws twb laus laus, nws 79 xyoo thiab ces nws, ua cas kuv pheej tsis txawj tuag li thiab tiag xwb. Luag tej twb tuag zom zaws tau no, kuv twb mob cancer tau 20 xyoo no los kuv tsis tuag li thiab tiag. Txoj neeg kev tuag, nws tuag, nws los tsuag tsuag kuv txawm mus ntsib nws thiab. Hlob Tswv Yim mob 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 xyoo no hlo tas no hlob Tswv Yim thiaj tuag lawm. Thaum hlob Tswv Yim yuav tuag no kuv thiab hlob Tswv Huas wb mus saib hlob Tswv Yim na, es wb mus thov Vajtswv rau kom nws txhob tuag, nws tseem cev tes tuaj txwv no tsis pub wb thov tsam nws tsis tuag, nws yuav tsis pub kom peb muab tshuaj muab mov nws noj tsam ib ntsis nws tseem yuav nyob ntev no mas nws qhov phiaj na. Ces tso nws, nws xav tias ces nws tuag mus no na. Rau qhov lawv muab mov rau nws noj ces nws yuav cawm tau nws, muab tshuaj muab dej nws haus ces nws yuav cawm tau nws ces nws xum tsis noj tsis haus li kom nws mus ntsib txoj kev tuag ntawd seb zoo cas no, nws lub siab tawv li ntawd. Ces txhais tias peb ua neej nyob ntawm no mas yog peb muaj tus Tswv Yexus lawm mas peb txhob ntshai li os. Txhob ntshai tias tsam ib ntsis ua pliag peb ua no peb pluag ne, ua no peb ua nim no ua sab ne, ua no peb ua nim no ua tsis tau ne. Twb tsis yog hais txog txoj kev tuag li hlob Tswv Yim tej thaum yus tseem ua siv sij hawm siv dag siv zog siv nyiaj siv txiaj siv txoj kev nquag xwb yus twb ntshai na, twb tsis hais pais fim txoj kev tuag. Tiam sis hlob Tswv Yim txoj kev ntseeg qhia rau peb tias txawm yog txoj kev tuag los kuv twb tsis ntshai no na. Yog li ntawd txoj kev tuag twb tsis ntshai ces txoj kev pluag peb haj yam tsis ntshai, txoj kev uas nkees peb haj yam tsis ntshai, txoj kev uas nim no qhau dab ntub peb haj yam tsis ntshai, txoj kev uas nim no ua tub nkeeg peb haj yam tsis ntshai, peb yuav mus tsoo txoj kev tub nkeeg, tsoo txoj kev pluag ntawd, rau qhov tias Hmoob ib txwm tej laus piv txoj lus tias nyiaj txiag nyob tsiv kev, txiv ntoo nyob chaw siab. Txhais tias yog yus pawg ntseeg yus tus kheej, koj tub nkeeg, koj tsis ua hauj lwm, koj tsis mus khwv, nyiaj yuav ua cas los? Yus tus kheej ib yam, yus tsev neeg ib yam, yus pawg ntseeg ib yam. Yog yus tsis cev tes pab, yus tsis mus khwv, nyiaj yuav ua cas los? Ces txhais tias peb yuav tsum tau tsoo txoj kev nkeeg ntawd kom tawg mus es peb sawv daws tuaj sib hlub sib pab. Vajtswv yeej tuaj peb tog, peb yuav ua tau, vim Vajtswv nrog peb nyob, peb hu Vajtswv lawm, peb yuav ua tau. Es zoo li Petus pom nthwv cua daj cua dub, nthwv dej nphau kiag tuaj, Petus tsis saib tus Tswv Yexus lawm, tiam sis Petus mus saib rau ob cag uas yog cov dej na, Petus thiaj tog no na. Ces peb ua neej nyob peb tsum saib ntsoov Tswv Yexus, txawm yog teeb meem kev plag kev pluag, kev mob kev nkeeg los rau los kuv tsis xom cai, kuv yuav saib kuv tus Tswv Yexus, kuv yuav nrog nws mus xwb. Cov teeb meem thiaj swb koj. Ho yog koj tsis saib Tswv Yexus es koj mus saib koj tej teeb meem, saib koj tej kev txom nyem ces tej zaum ua li kuv hais nej, yus ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb pub rau tus Tswv Yexus. Rau qhov koj saib koj cov teeb meem loj tshaj koj, koj saib koj tej kev mob kev nkeeg loj tshaj koj, xws li tias yus ib nyuag mob ko taw vwm xwb los lawv tias mus peb mus txiav ntoo tias, yog kuv twb mus tsis tau li. Tiam sis koj tias qhov nyuag ko taw vwm no kuv yeej tsis cia koj ua kuv nyob tsev li, kuv yuav mus pab kuv cov txiv tsev txiav ntoo no ces koj yeej ceg tawv pluav los tuaj li thiab ntag lauj, tsis ntshai, tuaj kuv ua tsis tau dab tsi los kuv nyob no khaws taw na. Rau qhov koj yuav tsis cia qhov teeb meem uas nws los raug koj tav koj txoj kev mus xwb mus tiam Yexus na. Nej puas to taub qhov kuv hais? Rau ib co tib neeg ua tsis tau Vajtswv hauj lwm mas nws ua li Petus os, thaum cua daj cua dub npoog tuaj ces cua tshoob no ces nws lose qhov focus rau Tswv Yexus ces nws mus saib nws cov teeb meem lawm. Ces thaum ko taw vwm raug koj, koj pheej mus saib koj qhov ko taw vwm na, koj tsis nco tias koj mus ntsia ntawm Yexus, Yexus yuav pab no, koj mob mob ko taw li es ntshe nej mus xwb os, kuv mus tsis tau no ces koj lub siab nyob kiag ntawm koj qhov ko taw vwm ntawd ne. Ho koj tias qhov nyuag ko taw vwm no, kuv hais rau koj ntawm Tswv Yexus lub npe tias koj cia li tuag mus, kuv yuav sawv thiab kuv yuav tsis nrog koj nyob, kuv yuav mus tom lub tuam tsev, kuv yuav mus nrhiav Tswv Yexus. Kuv lub hom phiaj kuv lub qhov muag yuav ntsia ntsoov Tswv Yexus xwb, Tswv Yexus loj tshaj koj ces qhov teeb meem ntawd thiaj tuag mus no. Qhov no yog peb saib ntsoov Tswv Yexus, peb txhob saib peb tej cua daj cua dub, peb thiaj mus txog chaw. Mas Tswv Yexus xav kom peb ua lub siab ruaj khov pub rau tus Tswv Yexus. Txawm Petus poob ntawd lawm los Petus qw rau Yexus tias, Tus Tswv, thov cawm kuv. Yexus kuj tseem cawm kiag Petus thiab, cawm kiag Petus rov qab los. Qhov thib peb yog tias muaj Tswv Yexus lawm mas teeb meem thiab kev nyuaj siab ntau. Thaum Tswv Yexus Vaj Lug Kub hais ntawm nqe 31 no tias, Immediately Jesus reached out his hand and caught him. You little faith, he said, why did you doubt? And then when they climbed into the boat, the wind died down. Hais tias thaum Petus poob ces Yexus tsawv nkaus Petus tes ces rub kiag los, Petus tias, Ua cas koj txoj kev ntseeg yuav me ua luaj? Ces nkawd mus rau hauv lub nkoj, ces tej cua daj cua dub thiab tej dej ntas cia li ntaug tag nrho. Mas peb ua neej nyob no ces muab rov qab hais rau koj thiab koj tsev neeg thiab koj pawg ntseeg dua thiab. Koj txawm muaj teeb meem, koj txoj kev ntseeg txawm me los puas chawj, yog Yexus los nrog koj nyob lawm no ces teeb meem tuag, kev nyuaj siab ntxhov plawv tuag, kev plag kev pluag tuag mus, ces lub neej yuav tiaj tus tuaj yog Yexus nyob hauv koj tsev neeg, Yexus nyob hauv koj lub siab, Yexus nyob hauv koj pawg ntseeg. Ces yog ntawd cov ntseeg Vajtswv peb ua neej nyob xyoo tshiab no, peb mas peb xav kom nyob hauv lub nkoj tiaj tiaj tus xwb na, puas yog? Nyob tiaj tiaj tus sawv daws nquam ces mus zus mus zus mus zus na. Ho yus lub neej no zoo yam yus nquam nkoj ces mus zus mus zus thiab, yus tsev neeg no zoo ntawd no. Ces yog li ntawd no ces txhais tias xyoo tshiab no peb yuav tau caw tus Tswv Yexus los nrog peb nyob heev tshaj qhov qub. Peb yuav thov Vajtswv heev tshaj qhov qub, peb yuav sib zog sib pab tshaj qhov qub, peb yuav ua hauj lwm heev tshaj qhov qub, peb yuav sib hlub tshaj qhov qub thiab peb yuav tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo tshaj qhov qub thiab. Es tus Tswv Yexus los nrog peb nyob lawm, tsis muaj ib yam dab tsi uas peb yuav ua tsis tau, rau qhov Tswv Yexus muaj hwj chim loj. Tej toj roob hauv pes, toj roob hauv hav, tej qhuab roob qhuab hav, tej tsiaj ntsuab dej ntsuab nqhuab, tej xyoob tej ntoo tej av, tej ntuj tej cua huab no, mloog Yexus lus tag nrho. Yog Yexus nrog peb nyob, muaj dab tsi rau peb txhawj? Kuv twb hais nej muaj ib zaj niag movie, lawv ua txog tus me nyuam dais, niag tsov caum niag me nyuam dais tom ne. Caum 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 niag me nyuam dais ces me nyuam dais poob dej los nws yuav tom me nyuam dais caij cav mus hauv dej los tsov mus nyob nram qab tos yuav tom me nyuam dais ua li cas los yuav mag tom li lauj. Zaum no ces kawg tuag lawm ces me nyuam dais poob caij niag cav mus txog rau nram ib qho dej tsaws tsag, yuav poob hauv, poob hauv ces tob tob thiab, nws yuav tuag thiab, niag tsov tam sim mus nyob nrad tos thiab no. Ces los txog ncua nrad ces tsov yuav tom, tsov ngau rau nws, ces nws, zaum no ces ntuj kawg xub teb kawg xub ntoo li Hmoob hais, nws ua tsis tau cas ces nws lam tsa nov sab tes no nkaug nkaug rau tsov ces nws xav tias ntshe, ces tsov ces thim thim thauj thauj qab ces tsov ces khiav ces nws cav, nws me nyuam dais cas xav tias, ub, zaum no yus ua li nkaug nkaug no ces tsov ntshai yus thiab ces tsov khiav no. Thaum tsov khiav na nws tig los saib nram qab na ces nws niam nyob nram nws pob tw, nws niam mas loj nkaus li peb cov niag tsheb no uas thov nruas na, nws niam sawv cuaj fij puag saud, niag tsov thiaj li thim tiam sis nws tsis paub tias nws niam twb nyob nram nws pob tw. Nws nyiag nkaug niag tsov, niag tsov thiaj khiav, nws cav qhuas tias, zaum no yog yus keej tab sis niag tsov khiav nws mam tig saib qab no, ub, nws niam nyob nrad, nws niam mas ntxi kaus hnyav nrad thiab tes tshuav tsuab niag tsov thiab ces tsov thiaj khiav lawm. Mas peb neej nyob mas txhais tias peb lub neej muaj muaj teeb meem, ntuj kawg teb kawg xub ntoo peb ua tsis tau li cas li. Yog peb yuav tsum hu tus Tswv Yexus los nyob ntawm peb pob tw xwb na. Txawm txoj kev ploj kev tuag, kev txom nyem, kev plag kev pluag, teeb meem los li cas los puam chawj os, peb thov kiag Tswv Yexus ces thaum teeb meem nrov tsig los ncaj kiag koj, kev ploj kev tuag nrov tsig los txog ntawm koj, lawv yeej yuav tsuab koj ntag, tiam sis lawv pom dheev Tswv Yexus ces lawv twb thauj thauj qab lawv twb khiav lawm. Tej ntawd teeb meem yuav tuag tas mus yog peb muaj tus Tswv Yexus nyob ntawm peb. Qhov yog tsis muaj Tswv Yexus nrog peb nyob ces peb pheev peb lub zog xwb ces txeev peb ua li. Peb mus qhov twg los li tus tsov yeej yuav tom yus me nyuam dais li os. Yeej yuav caum yus mus kom muab yus tom tau noj li. Tib qho yuav cawm tau yus ces Tswv Yexus nrog yus nyob. Es kws zoo li txhua tsav txhua yam yeej mloog Yexus lus tas li lawm, mas peb thiaj dim. Mas ua neej nyob ruaj siab rau tus Tswv Yexus xyoo tshiab no, peb txhob txhawj txhob ntshai. Yog peb xav rau tus Tswv Yexus lawm, tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau peb txhawj, tsis muaj ib yam yuav ua rau peb ntshai. Tshwj yog koj tsis muaj tus Tswv Yexus lawm peb thiaj li ntshai. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb kom peb txawj sib hlub xyoo tshiab no thiab ua rau Vajtswv tau koob meej. Peb sawv ntsug thiab peb thov Vajtswv peb los. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, kev txawj tseem npi mas thov Vajtswv xaus rau peb. Peb cug tes thiab peb thov Vajtswv txoj koob hmoov nkag rau peb xyoo tshiab. Tswv Yexus, peb tau kawm koj txoj lus hnub no xaus li no. Peb qhuas koj thiab ua koj tsaug. Koj yog vaj ntxwv qaum ntuj, koj los yug ua neeg ntiaj teb, koj tuag hauv lub qhov ntxa sawv rov qab mus. Thaum koj ua neej nyob koj kho tau tib neeg muaj mob, tej neeg tuag, mob uav mob tsuas mob tes mob taw. Koj hais ib los xwb tej cua daj cua dub tiaj tus. Koj hais ib los xwb ua rau tej av tej dej mloog koj lus. Tswv Yexus, tsis muaj ib yam dab tsi yuav tawv yuav nyom koj thaum twg koj hais lus, rau qhov koj cov lus yog lus tseeb. Koj yog tus tsim txhua yam. Lub xyoo tshiab no Tswv Yexus, peb tsis xav nyob hauv lub nkoj uas peb ua yoj ua yees. Peb tsis xav nyob rau lub nkoj uas cua daj cua dub nplawm rau ub rau no. Tswv Yexus, peb caw koj los nyob hauv koj lub nkoj, hauv koj pawg ntseeg Obedience Alliance ntawm no. Thov koj los ua peb tus nais tsav nkoj, peb caw koj los nyob hauv peb, qhia peb ua neej. Peb caw Vaj Ntsujplig tus dawb huv koj los nyob hauv koj lub nkoj ntawm no, nyob hauv koj lub tuam tsev ntawm no, qhia peb ua neej kom zoo tshaj xyoo qub ntxiv, kom txoj kev sib hlub sib raug zoo, sib txheeb sib ncawg loj tshaj qhov qub ntxiv. Koj pab rau peb lub cuab lub yig, peb tus kheej, yam twg uas peb kov tsis yeej tej cua daj cua dub, peb xav tawm qhov chaw ntawd mus. Thov Vaj Ntsujplig txhawb peb lub zog, thov Tswv Yexus koj txhawb peb lub zog. Cov yuav kawm ntaub kawm ntawv los kawm kom tiav kawm kom dhau, cov yuav ua liaj ua teb yuav ua lag ua luam los ua kom nce qib nce dua, kom khwv tau nyiaj tau kub, muaj kev hlub sib raug zoo, kev ntseeg loj hlob. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe foom koob hmoov rau cov laus kom noj qab nyob zoo, muaj txoj sia nyob ntev. Tej tib neeg uas nim no uas muaj mob muaj nkeeg los Tswv Yexus, muab koj tej nqaij ntuag ntshav nrog los pleev los kho los cawm lawv, kom lawv dim lawv dhau, lawv yuav tsis saib lawv tej teeb meem loj lawm, lawv yuav saib ntsoov Tswv Yexus koj yog tus loj lawm xwb. Tej teeb meem yuav ntaug yuav tuag yuav ploj yuav qhuav mus, lawv yuav sawv ntawm lub lav mob, yuav tuaj pe hawm koj, yuav ua koj tes dej tes num. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug, peb thiaj thov tuav koj lub npe Yexus foom koob hmoov rau koj pawg ntseeg kom peb tau txais. Ntawm Tswv Yexus Khetos npe zoo tshaj plaws. Amees.